gadang tesiun malah dipiaman sabala pagarante ombak badabu di lamanyu sadang nencaya dulu tinggal layale kabata bangkale kini ko disambang puluh Pador kili malah tapi kain dijahit mah tantang kapalonyo kain dak boleh dilabien oh anta kalantai anta indah anta kok pandan raba mudo oh pador dicari pantun lain rancak cerita disambung yu oh kok lamo cerita ditinggal oh anta kesampai anta indah oh nampok kok badan bau sao tuan tindak guna dirandang kacang diambil pamban nambah bungu dak guna dirantang panjang kita sang ambang carita lai kuret penei tapi jalannya tua badare sularo tantang di mana lubun asal ditinggal tantang di Malayanya mencari karajo kita bilang malah siabu nasar deinyo malah serupo itu baabana malah Abu Nasr menjalankan celeng musaji waitu bana sekutiko kironyo sawakatu itu ada orang nama jua korannya wali di Abu Nasr Soto dapet malai koran bawali tentu pulang dari sinantu tibo ditampe tinggalnya kaniyo di rumah saji nyo baco malah koran angko nyo baco di koran tua do tampe malah karajo yo tampe karajo parabot baitu bana sekutiko ado alamat tampe tinggal nampunyo malah perusahaan tu baitu bana sawakatu itu bak namu apa Idrus penei baitu bana malah kok dibilang layale nampunyo malah parabot tu kaniyo apa Idrus yo baitu bana sakutiko di Malaya malah Malaysia baitu bana di hati Abu Nasr biarin tari cari karajo pokok alang amat tenei olai lajale tenei
mentari jalan sekutiko hari pagi sepagi itu memau celenganmu sayi meminta sedekah kanan ayo tidak lama malah ukatu itu ilmu dia malah iyo bayalan Tekaji malah si bunasal tanpa alamat sekali malah sekutiko sarupo nanado di koran tu nampak namu malah rumah Pak Idrus iya itu sekutiko tenei mencari karyawan karajo ndak lama kadibilangkan alamat tapi malah samu je koran nampunyo malah para buktu bak namu malah apa Idrus iyo dirang Malaya Malaysia nomor rumah nomor 10 RT 1 malah RW 2 itu mana sawah katu itu ndak lama kadibilangkan naninya malah kini Abu Nasar satu tibu inyo di sinan kironyo nyo baca assalamualaikum waalaikumsalam kata orang mananti ada anaknya malah Pak Idrus tu sial pula namu anak kandungnya kalau dia tong anak kandung tu inyo mau urus parabot malah sakutiko ba itu bang anak kadiri hilang penei namu malah anak Pak Idrus bak namu malah sineli baitu bana sakutiko kalau naniyo malah sineli iyo kaniyo anak Pak Idrus sang kayo di Malaya Malaysia baitu bana sakutiko ada perusahaan parabotnya baitu bana kok dibilang iyo kaniyo Abu Nasar lah duduk saja malah di teras rumahnya minta sirakah kanamunyo satu keluar malah anaknya baitu mana sawah katu itu lain dipandangi malah orang minta sirakah baitu mana sekutiko lah nyisi malah kini ko celengan di anak tu baitu mana kok dieltong wakato inyo si Bunasar onde ibu danga kamula ambu batanyo dake ibu iyo iko rumah Pak Idrus nempunyo parabot malah nandisiko ado malah kini ko kini alamat nanyo agi di koran sakutiko baso menambah karyawannya menjawe malah anak Pak Idrus memang tapi Pak katanya kok itu nana Pak tanyo lai pandai apa karajo parabot insya Allah malah lai pandai kok yo le pandai Pak katanya bisa saja Pak karajo ado tampe karajo nangko karajo parang abula otuanei badan la apa kok iya itu malah kata apa kok iya namu karajo
Santuri tamuan Bapak Ambo Baitu Wana Katoi Nyebao malah kini ko bunasal duduk iya karuang tamu nyepat tamuan malah aja bapaknya tenei Salam lainnya Abu Nasar iya japa Idrus sakutiko samo duduknya di kurisi tangan tarampai ate meja dan elok saja nama kaji buruk ketibu nak wakana nak lamu sawa ketitu bakato neli ka bapaknya danga di bapak sabananya kini apa kok disabri Beliau ingin bakar ajo Baitu Bana katoneli ia ditampik di gudang di parabot tampe awak tu Baitu Bana katoneli kini baitulah dineli kok le sabananya apa ko ingin bakar ajo baolah ketampik karajo tu Baitu Bana katanya suruh ditampik udang karajo kalau itu malah kata bapaknya lasana ngati nelinya bari tahu malah kini ko Abu Nasar kok iya apa kawakar aja besok pagi datang kasih ko ambuan tan lah apa katampe karajo detenei tanya malah bapak tadi ko iyo kawakar ayo tampe ambo sia namu sabananya dari mana sau yang sabananya wa itu mana kata bapak tu kok namu ambo pak malah karitanya bak namu si Bu Nasar tu enei sambo nang kaditanya rusun nagari kadibilang ramo-ramo tabang karimbo marao di ate batu lainnya pak urang siko batinya pak dagang dak tahan tu apa Sambunan sawananya datang dari daerah Minang di Bukit Tinggi malah katoinya masuk daerah Padang Panjang baitu kato si Bu Nasar satu tesabi urang Minang tekaji apa Idrus nangko kiranya liya urang Minang pula tu enei